Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama saya Kakak Saung Klasik. Sekarang kita mau packing mesin ini trial 2 tak buat di custom di moped kayak mobil kapten ke daerah Lamongan. Ke Lamongan ya, kecamatan Lamongan. Ini alamatnya Mas Jainur. Kita karena kalau kita kirim lewat indahcargo mesin harus aman ya, nggak ada yang bocor karena memang ini nggak ada olinya, tapi kita tetap safety dan sampai klaim ke orang yang orang lain, barang orang lain. Ada kresek, ada bubble wrap, ada karung, ada lakban dan gunting. Oke, kita mulai ya. Kita kasih sus dulu ya, biar aman. Kita kasih dulu, kita masukin kresek plastik ini, plastik lah. Daripada jadi sampah tidak bisa didaur ulang. Juga dikasih lapisan lagi lakban biar kuat. Kita masukin lampu juga.
di Indah Kargo. Yang tadi kita mau kirim mesin motor trailnya ini udah ada, udah ditimbang 10 kilo kurang ya. Ini di Indah Kargo. Dan resinya udah keluar juga. Nah, ini resinya. Nah, ini resinya ya, ke Lamongan. Oke, dari Saung Klasik Tasikmalaya. Oke, terima kasih buat Mas Jainul yang udah mempercayakan ngirim barang belanja di Saung Klasik. Sampai ketemu di pengiriman selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.